Hello friends, welcome back to my channel. Etia ami khan latest khobor ekta pai na ase. Nagaland Police pura etu RGA company ke pare to to duribo koina tahan khobor di na ase. Kila mane manu 1930 online FIR di kena ase. Etu karne Nagaland Police hoile bi tahan bi seriously etu action lobo, seriously etu duribo koina tahan assure di kena ase. Hoile bi tahan la part te hoile tu tahan kiman to paribo tahan etu hi kuribole ase. Hoile bi moi ete ekta kobole mon thaki hoile tu moi khan etu online investment etu tu wisely etu tu use kuribo lage. Kile mane online investment hoile tu etu bishi danger ekta ase. Kile mane Government of India hoile bi cyber crime tahan pra koa tu manu 90% te hoile tu etu ignore thake, negligence thake koina ase. Kile mane online hoile tu mohan anytime mohan la account bi seize kuribole pare, account bi sob tahan pra account te poisa kiman ase etu bi uthabole pare. Etu karne ami khan etu honshar thakina ami khan online investment tu mohan sob manu bi etu tu honshar kurina spend kuribo lage. Sob manu etu online laga investment tu awareness thakina kam kuribo lage etu koina ase. Etu karne ami khan yate this time manu bishi loss khaina ase. Kunba manu 10,000, 20,000 aro 50 lakhs enika phekai na manu bishi mon dukh te ase. Hoile bi mohan yate pra lesson dangor ekta learn kurina next time etu misa misi laga investment, easy money etu khan tu na bisaribo lage. Kile mane etu this time first time nahoi, etu poila Zalando bi enika ekta ase. Yate tate bi manu bishi jukai dina manu bishi mon dukh te thakishe. Same as like Zalando, this time RGA hoile bi enika manu ke dukai dila online investment ekta ahishe. Etu karne ami khan etu khan buji kena, jani kena, ami khan etu khan te trap na thakibo lage koina apni khan sob janai di ase. Thank you.